Minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi easya kana ndena mũvango wa kũtia wĩa ĩtina wa nzeke ila syĩthĩĩtwe vo. Ayasya nũkũendeea kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wake kũla kwĩ Akenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa, Muturi nĩwaweta kana nũkũendeea na kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista nginya ĩla silikalĩ ĩkũthĩnĩkĩa maũndũ ma amũika kũtekwa nyara. Ayelesya kana nĩwamwandĩkĩie Mũsumbĩ Ruto valũa kũkonia kĩĩ mwakanĩ ũũ ũyambĩĩa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Muturi nĩwaweta kana ndevikie kũtia wĩa. Aweta kana nũkũendeea kũmathũkũma ene nthĩ na kũendeea na mũũngamo wake wa kũmyenda silikalĩ kũthĩnĩkĩa syĩko sya amũika kũtekwa nyara. Tumesema kama serikali kwamba hatuungi mkono jambo la utekaji nyara na pia mateso na wengine hata kuuliwa kwa binadamu hapa nchini. Sasa ule mtu ambaye anakashifu jambo hilo ndiye anatakiwa kutoka ama ni nani anatakiwa kutoka? Ule ambaye ananiambia nitoke, basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela, kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke, ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote, niko tayari kusimama na kusimamia na kuyatetea vilivyo, hata kama nitakuwa upande gani. Nũkũweta kana nũkũendeea na mũũngamo wake wa kũlea kũvika syĩkalonĩ sya maminista, vala ũkũweta kana nĩwamwandĩkĩie President William Ruto valũa kũkonia kĩĩ. Aweta kana no mũvaka nzama ya maminista ĩthĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitana na kĩĩ kwĩanana na katiba ka nthĩ ya Kenya. Nimepeana sababu ambazo zimenifanya kwa mwaka huu nisihudhurie mikutano ya baraza la mawaziri, na nilitangaza kwamba nimemwandikia rais aniruhusu nisihudhurie mikutano hiyo, kwa sababu mimi nimeyatamka hapo mbeleni mambo ambayo yanahusu utekaji nyara wa watu katika taifa letu la Kenya, na wengine kuteswa na wengine pia kupoteza maisha yao. Imekuwa janga kubwa, na nimeonelea kwamba hilo jambo ni lazima lizungumziwe katika baraza la mawaziri, na kama halizungumziwi, mimi nahofia kutofanya vile inaonyeshana ni kama Wakenya ama dunia mzima itachukulia kama vile baraza la mawaziri pia linaunga mkono hilo jambo la utekaji nyara. Na sisi, mi najua kwamba tulipoingia katika serikali tuliapa kwamba tutaitumikia, tutahifadhi na tutailinda katiba ya Kenya, ambao moja ya yale mambo muhimu sana yako pale ni kulinda maisha ya mwanadamu. Ĩngĩ Muturi nũkũweta kana nde na wia wa kũvetangwa mwanyanĩ ũũ. Aweta kana ethĩwa mũũngamo wake nũũtumwa evetangwa, ndethĩwa na ũndũ, ĩndĩ nũkũendeea na kũkitĩa mathĩna ala makũmekũmbĩla Akenya. O na wĩ vo, nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ evikĩte vaa kauntinĩ ya Mombasa, vai ovisaa o na ũmwe kuma silikalĩnĩ evikĩte, vala Muturi waweta kana nde na nzika na kĩĩ nĩkwĩthĩwa nĩwavikie kũtwaĩsya ũthũkũmi wake wa ũmũnthĩ mũvĩanĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Wacha tungoje kidogo tuone kama majibu yatakuja kwa njia yoyote ile. Unajua, nimekuwa katika mambo ya uongozi wa nchi hii kwa muda mrefu. Kwa hivyo, wacha tungoje tu kidogo. Labda tutapata mambo mengine. Mimi sikuwa kwa mambo ya siasa, nilikuja mambo ya shughuli ya wizara. Hapana, wako wanajua, hata sijui kama niliwajulisha. Na sio muhimu, hiyo sio muhimu. Unajua, saa zingine kama tunafanya kazi za wizara, sio lazima tukuwe na kama ma county commissioners. Surely, watu wako na shughuli zao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee.